Nka jewe nsanzwe mfise umwana yonka, mfise inzara. Urazi umuvyeyi yosa yuko aguma asonza buri mwanya. Mumushikane ku kazi. Hariho umumama mwari kumwe bwa mbere ankomera amashi, amfukamira. Uno munsi nanjye ndafukamye kubwiwe. Jewe ndiko ndaraba uwo muhungu ndiko ndamwihweza angana n'umwana wanje agira kabiri. Kandi anashoboye. Kandi jewe nk'umumama naje kubera nzi ko ashobora kuntega amatwi. Bambwiye ko bajya kugira surprise. STV Every Story Matters. Fresh. Mumeze neza? Turashima bwewe. Umuje muri benshi gahemwe, ni amahoro ubwo? Kuri n'amahoro vraiment. Andi ni hari. Anje nari ngaha, arasohotse, agiye ngaho kwibaraba. Parfait, oya si hari none ko nokubesha basi nkakubwira ngo ni hari kandi atari hari. None ko nese muri moto y'ibiri ngaha? Imoto iri ngaha, mugabo agiye n'amaguru. Byo nibaza ari ngaho hafi aho kwibarabara nihagiye. None mukeneye yandi? Tuba dukeneye andi kandi. Mwese mungana uko muri benshi none? Urumva hari akantu k'aka surprise tuma tumukore kubera urabizi ko Muri sure murakomeye kwanza mwese? Rega Parfait, Parfait rega niwe yavuze amajambo menshi nanabatinya. Oya, kawaida aho si kubabona barakomeye ku mwanda mukuru, ku mwanda mutonya baragenda ata kibazo na kimwe. Yego, hanyuma none raba vraiment ngene wodufasha basi utwereka ahantu yoba bari tujyane basi. Birihuta nyamba mushobora kumurindira ngaha akagaruka canke tumusanga hariwe? Mbwira, birihuta cane? Mbo ego, ni ibintu byari byihuta kubona aga surprise kama tumugirije, tumuzanye izawadi, kandi twasaba ubona ko ngaha muri studio ya STV nifuza basi namba nk'umukameramani twamusaba akaduherekeza. Kameramani wanje yama ari tayari, gusa nizeye ko ari ibintu vyiza. Oya, vraiment ariko wumva tuze tu aba ariko aba nkuno mu mama sivyo, nkuno mama nayo tumwanya atari ibintu vyiza vraiment. Sawa, baheshimiwa, hige nambara ibirato, hige nambara ibirato ca tumusanga aho kwibarabara. Oya, karagura Oya, imisigara. Andi ni umwana mwiza vraiment. Ndamuhamagara. Oya, yereko tuki. Cy'inyuma. Erega turi benshi, turateye ubwoba. Iyo surprise ndayihabwe. Umviriza rero, urabona ko ataranatubona sivyo? Ingwino kwanza, urabona ko atarigera natubona. Karagura imisigati. Ni kwa kundi nyene umva nkeneye tumugire akantu ka surprise, urumva, surprise, kugira ngo ibintu bize aze kubona nyine twamaze kumu Umve. Bimeze neza. Cameraman, njo dukure show kwanza iyi surprise. Banza ushire hasi. Nanjye uyishyire, oya reka naje no. Zana ndagufatire yanjye wawuguze. Impa, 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 impa. Sasa weka weje ni vitu gani mwa? Bambwiye ko bajya kugira surprise. Nanjye ndindi kubera ntubazi uru runtu none nguma nda Ziriza kwanza. Hariho ubundi None buzima. Oya, banza murindire kwanza. Je ngiye kwira agasigati. Urumva none? Umviriza kwanza, Parfait. Yeah. None ubu bwoko bw'iyi surprise ni nyabaki? Nibaze yuko surprise y'uno munsi ni nziza kandi Andi arayizi. Andi? Nta n'ivyo yigeze akubwira. None iyi surprise je sinakunda nayitahura kwanza. Nta muntu We numva ko nta muntu n'umwe, ariko bambeshe gute? Surprise zo kwifata uko. Nese aka kade twakubwiye yuko tumuharaba turamuhagatiye nese Surprise ni inyene, surprise ni inyene kabisa. Kwanza tubonye wari kunezerwa ko twari tuje tugufitiye igishika. Ahantu hari uyu. None urabazi basi, urabazi basi, ntaco. Nta mahoro abazanye. Nera ndi kuvuga ko tutatuzi. Je ngiye kurira ngiye kuvuga ngo uwo ngo harimo uwo ngo urumva usanzwe wari umuzi rero. Usana umuzi. Ikintu kimwe sawa. Yewe nzi abantu benshi, uyu tumaze guhurira muri byinshi. Uyu hari ibiyasho amaze guhuriramo na Queen n'umugore wiwe. Uyu ni Biyashu, ndamuzi, ariko mwese ndazi yuko muri Je naraje no Nimba ari kukurondera sinakubona. Uzi parufe na twebwe uratuzi kandi uratumenya. Ibijya rero twama twahuriyemo, je nivyo nshaka ko tuzoguma duhuriramwo. Ibi vyuku ntavyo nkunda. Je none wewe Oya, ja muri ko murancanga. Ikibazo c'umurago Parfait, banza murindire, ja muri ko murancanga. Nagufashije kwino. Umviriza andi, banza. Nibaze mugo ntivyatoye umurongo. Okay, ntivyatoye umuntu. Oya, neko nta Ni je none ndarurangura. None ko ntayaroze nanje. Wowe ivy'iwawe na madame wawe ntivyaciyemo. Umvirize je ko Ego canke wowe? Ego, byaraciyemo. Byaraciyemo. Ego. Kunshimira none nuko mwongirira ibintu nk'ibi. Oya, banza urindire andi, ndakubwira kwanza ukuntu bigenze. Uyu Umviriza. twamusanga n'abakobwa bangana, nimba ari babiri, urumva ntivyaciyemo, ubu ntibimeze fresh. Ubu ni po, ariko Nimba ari je poa. ndafise ibindi nari Wewe nubwo bitaracamo, ariko twaragerageje, Queen yaragerageje, none umugore yagusize. Kwanza je siniko ndabitahura, STV fans, je Ikibazo none nibiki? Ikibazo gihari. Je vyo bandonderera ndabizi, ariko Okay, voilà, ni mubimbwire nanje ndabimenye. Jewe narasi yuko muze muramfatiraho aho mumbonye, sivyo? Mu gihe je ntabahaye uwo mwanya, ntibaze ko atari vyiza, muba mundenganiye. None ko twaje kukurondera tukakubura, washaka bitubigenze gute? Iyi niyo solution. Abuye mudada nawe nitwe dukwiye kumagaza. Oya, banza urindire kwanza, nimumbwire ibintu bakuronderera ikerega, je ntabyo. Umviriza. Fata ndiho umusigazi wawe. Oya ye, umviri oya. Steve, just umviriza. Parfait, mumuronderera iki basi? Andi niyo surprise maye mu Arabizi nawe nyine icyo. Namumuriha muri ngaho nyene. Kwanza change ya 10,000, change ya 10,000. Bana, mfuma ndakurihira mugu uyu muzi nuva ngaha. Kesu. Hapo. Ehe, sawa. Leo ndo leo hapa, leo ndo leo. Umviriza. None yandi bakuronderera iki udashaka kubivuga nawe? Abantu baze baguhagatire nk'uku bansange ukazi ngo bakeneye. Bafise abashitsi. None wibaza ko twareka ibyo dukora tudafise ikituza? Mureka urira hanyene nta. Umviriza, umva, tekana rero, banza munyumvirize, sawa? Banza mutekane. Gikuru andi namubonye, kandi gikuru andi twamubonye twese, sawa? Andi nkino nyumvirize, si itegeko twaje gusaba. Nkuko twaje ubwa mbere uradukwepa, ubwa kabiri uradukwepa, no munsi niyo mpamvu nahisemo gufata groupe yose nka jewe Parfait arije ndayirongoye, tuzira rimwe. No munsi rero ko waje guno musigati ngaha haba, Imana ishimwe kuko ko dusanze utaranawe, turaza no kuwusangira. Ikintu nsaba Oregure mwese mujye imisigati, je nigire. None yandi wowe nawe Mutore. Umviriza. Mujye. Banza uri wowe nawe ko udashaka kubivuga ni Tuzanye si umusigati. Okay. Hari ikindi kintu catuzanye kandi nawe urakizi rero ucire. Yumviriza ahandi. Andi wavye ko umviriza, je ndashaka ndabimenye kandi n'abakunzi ba Steve babimenye, abantu bakuronderera iki? Nyumviriza ahandi, n'umunsi bibaye ngombwa no musa tugaburira turigwa nka nusa tugaburira. Kandi wavuze ko uzi ivyo bakuronderera iki? None Parfait, mumuronderera iki ya? Kamere ikintu tumurondera sin. Kwanza mwarampenze ngo ni surprise muje kumugirira kugira ndamubereke. Hari surprise isumba gukundana gutya? Ntubona ko twagize ubuntu? Wewe nyimba ushaka ko dusangira umusigati, turaza kuwusangira. Ivyo tugukeneye kubitwemereye, ivyo nta ibi nta ngorane, ibi nta ngorane. Kubakwe gushaka kwiruka basi utavuga ikintu baje kukuronderera. Jewe je ndaje imbere ya kamera kweli kandi imisi yose, ariko je simba nshaka nje imbere ya kamera sans programme. Ndakunda ibintu biba nabi biteguye. Basi nibiki basi? Ndakunda nko kumva. Vyashitse, umviriza, vyashitse rero baje, je ndakeneye kumenya ibintu baje kukurondera. Okumviriza, ndakubwira ikintu ca mbere nababwiye ati twebwe twaramusavye ituro ya mbere, aratubesha ati se tugaruke. Tugarutse ubwa mbere naje n'undi mukobwa, sawa? Ubwa kabiri ngarukana n'abandi bakobwa babiri. Ituro ya mbere atubeshe ngo tuze tugaruke, buya tugarutse twasanze uwo munsi yase no kuvyuka, sha dutuma umwana batu bati si hari mugo. Uwo munsi twiriwe ngaho mpaka ku mugoroba. Nuko atakazi twari dufise twari dushobora gukora. Burya muri uwo mwanya turatubona arasohotse, aratubesha ati hinge nitewe telefone, urumva atari ivyuma tuzokoresha mu kazi kacu nkuko nabemereye, ati no muntu wanterefe kanze kumwitaba. Burya yapfuye kwinjira indani uhitwe kumubona kugeza nino saha, ubu niho tumurose. Okay, merci beaucoup. Andi, nibiki wabemereye vyotuma kushaka kwiruka none? Jewe bari bataco ndabemereye. Mama, ingo. Nibiki basi wabemereye basi kugira baze ku kazi ari igitero c'abantu bangana nk'uku kose ngo bakeneye yandi? Muri make bansaba ko Kwanza nibavyivugire kandi bo nyene. Bivuge, subira ubivuge. Twe ikintu tumusaba se n'ikindi, twe dusanzwe turabasani, mugabo ntaho turigeza kandi nta ni TV nimwe turiga dukorerako, sivyo? Twamusavye Andi atubere umubosi, sawa? Andi nawe arabitwemerera, mugo n'ubu ntarabishitse. Twese nabibemereye parfait, nababwiye ati kwanza urazi ko je nari navyanse, nababwiye ati jewe nta bushobozi mfise, ntaco mfise co kubabera umumanageri, ntabyo nshoboye, sinshaka gukora ibintu ntari bushobore. O icyo ufise tuzogisangira uko nyene ibihari nuko sawa, sindavyanse. None mubwiye nanje ntavyumvamo, muribaza ko ivyo bintu vyoroshe gukora? None parfait, joma ndakubaza, uravye nkuno mu mama uyu, banza umwihweze, untora vraiment ko angana na nyoko wawe, ubona ko yoshobora gufata umwanya? Ivyo rero nivyo bituma je ndabakwepa ivyo, kuko mpamvu Akaza, atabona ko atashoboye mere. Gira ico uvuze, gira ico uvuze wewe. Ahubwo je umuhungu sindiko ndamwumva na gatoya, je sindabyumva, ariko aradukinisha. Je nk'umumama nka jewe navuye muhira, hama nkaba ndiko ndamusaba ibyo dusaba ntashake kubitwemerera, je sinzi ikintu umuntu ashobora kumugirira. Ikintu cyo cyo womenya. Kandi si irya mbere kandi. Kandi si irya mbere. N'umunsi watetse indya zingana iki? N'umunsi twataye ibyo twari gukora tuje nka iwawe, n'umunsi mako. Twende na Jinera hajya muhira mufungura indya n'ibintu bisanzwe. Nka jewe nsanzwe mfise umwana yonka, mfise inzara. Urazi umuvyeyi yosa yuko aguma asonza buri umwanya. Umwanya amaze muhira iwawe ndakurindiriye gushikayeho tubwire uyo ti naga surprise tugomba tumuhe. Kugira gusa bagutore shaho. Yaranimutse ntibanatubwira, twari twanamubuze. Nka déplacement ye nakoresheje. Andi unyamba warabibemereye, basi nawe gira ico bivuze ko ubishure. Ndagusaba ikintu kimwe, sivyo? Imbere yo gusaba ikintu kimwe, ahubwo jewe nyene reka nsabe abakunzi ba STV. Nukuri navuga yuko nk'abakunzi ba STV mukunda kurikirana STV, Herabona. ikintu jewe nosaba nukuri nibarabe ico bodusabira kuri Andi, nkuko n'ubwa mbere babidusabiye mu ma commentaires bagize, bakabidusabira kandi bagasaba yuko bobona yuko ibintu nokora ko bibereye ijisho kandi babishimye. Rero gira icyo ukoze. Urumva kuri uno mwanya nibaze yuko gasore sini ajya ama message y'amarungika sinkeneye kuyumva mu matwi, ntanazwi bijya byabaye. Je ego nari nkeneye gusubira n'umugore wanje, kandi warakoze, nasubiye n'umugore wanje, mugo sitadiye ntibisigura yuko wowe ushobora kuca umfasha kandi warabinyemereye. Dufashe Andi, dufashe, turashoboye. Basi reka basi je ndabibarize. Parfait, wowe wavuze yuko iyi groupe ari buyirongoye, ni groupe y'ibiki basi? Mbo ino groupe ikina ibintu vy'amasinema na comédie ya, kandi urabona nk'ujya nawe asanzwe ari n'umusani kandi aririmba ya. Umva turashoboye kandi n'ivyo dukora sivyo ngo turinda kurondera ngo ubufashanyo ibi. Jeje nyene nije ndabikompoza nkabizana muri club yanje, urumva? Muri club yawe habura iki kugira ubone ko je hari ico nogufasha? Ikibura ni ya makamera yawe watubwira ufise. Yabemereye kamera. Yatwemereye kamera n'ibikoresho byo tuba dukora, hama ama déplacement mu biki, urumva arabitwemera ko ivyo bisazo bidukorera, mukaguma dukwepa natwe twarushe. Niyo mpamvu nahisemo. Yarabitwemereye, mugabo kubishitsa nico. Andi urazi rero hakusezerana, reka ndakubwira, hakusezerana ntushitse wopfa umureka. Ivyo bariko barakubwira sivyo. Abantu bangana nk'uku kose basi. Nababesha ati ngiye Nagira ndamwibariza ikintu. telefone, kwitaba telefone, hari ivyuma natumyeko kugira ngo bandeke ninjire, bari banteye ku kazi. Muri make reka ndababwira ikintu kimwe. Mwe mushobora kwibaza bon comédie ni nguja ngaho gusa tugashutinga, hakenerwa ibintu byinshi. Ivyo mwe muko muri bara ngo mubura ivyuma gusa. Bien sûr que oui, ugo rubuga ndarufise, ivyo vyuma vyoboneka bikabafasha, ariko harakenerwa ubusafiri, ama déplacement, gufungura rimwe na rimwe bivaye n'amasaha twamwagiriye k'amashutingi, harakenerwa ibintu bimwe bimwe mu bintu bikenewe mu ijambo cotisation. Je club yiwanje n'abantu bitanga cotisation, ikora iki? Cotisation irahari. Yuko tumvikana, abakunzi ba STV, bon icambere cyo ndazi hari n'abariko baranyanka muri iyi minsi kubera ibi bintu, ariko je biri mu bintu ntakunda mu buzima bwanje. Sinkunda umuntu antakambira, ko je ndi umuntu muto, ntaco ndi ku buryo umuntu yoja ngaha ndirimbe, sindi Imana. Ico ni icambere. Kigira kabiri, umuntu wese ndamwubaha kandi umuntu wese ntegerezwa. Kumwubahiriza, ariko ndatinya kandi guhemuka, ndatinya gukwemerera ibintu ntari bushobore. Neko utinya guhemuka, dukorera ibyo Reka tugusaba. wumviza si ujye mu muvyeyi avuga. Twe tukeneye ko tukubera abana, utubera umuvyeyi setu. Gira ico uvuze, mama. Jewe ndiko ndaraba uwo muhungu ndiko ndamwihweza angana n'umwana wanje agira kabiri. Kandi anashoboye. Kandi jewe nk'umumama naje kubera nzi ko ashobora kuntega amatwi. Je nahora ndi umuvyeyi, ariko ubu nabaye umwana. None nagerageze arabi ukuntu yodufasha nk'umugwi ko twarinze tuza, kandi ndabizi arabishoboye. Nashiremwo gushaka, agerageze. Ico uvuze rero. Jewe urumva Twarushe, gira ico wabonye. Oya, nukurimana ndi ibintu sivyo urabona ko ushobora kugukwepa abantu bangana nk'uku kose baje fumubishura ikintu kimwe baje. Murekurane basi amatwi. Namugomba ko turekura. Oya, mama. Jewe uriko uraraba mwana wanje ubona nkwiye kunyinyurana nawe. Ndabitahura. Eko Ivyo niho bavuze kweri. Andi basi bishure kimwe, basi bamenye ahubwo ubakwepa ushaka ubona. Mama, nk'ubu nasize udutomati twanje. Basi twishure nk'umuntu w'umugabo, tubwire ati ntibikunda canke birakunda, tumenye twifata, ariko muri twebwe mu ndoto zacu dushaka bikunde. Utubera umubosi. Tubere umuvyeyi. Tubera umuvyeyi, twe turabana bawe, twaje tubera umuvyeyi. Namba no munsi uri kura tuko turakwinginga, hari umunsi uzokwica uvuga ati "Parfait, warakoze umuti." Hari umunsi uzovuga ati no munsi tora Parfait, tora 100,000, 200,000, 300,000. Urumva utaravye inyuma cyangwa imbere, mugu umuntu umwe tuko turakwi. Ntimurinde muvuga byinshi. So uvuga cyane none yanje. Vuga cyane tubyumve. Jewe ndazi ko ndi umukozi, ndi umwana w'abantu, ndiho kugira ngo nkore byinshi bishobora kunezera abantu. Sindiho kugira ngo mbabaze abandi abantu umunani, icenda. Bon, hariko haraba ibintu nk'ibi, nibaza ko Biramera nkugira kugira amuha akayaga. Ntibindyohera. Je sindi uwo kwitwa umuvyeyi ku bantu. Je no kwita abavyeyi, mwaranyizeye kenshi canke mwarampaye ico cizere, ubwizigirwa mwampaye canke kunyizera mukabona ko hari ico nobafasha. Ndatahura aho biva. Wenda ntimwontahura uyu mwanya, ariko hari impamvu je nabitinya. Impamvu yanje ituma ndabitinya ni imwe, sinobabesha, nta gwanko. We naragufashije, uyu twaramufashije ari mu bibazo. Uno munsi nta bakobwa benshi akigendana nabo, n'uyu turiko turagerageza kugira ngo turabe ko byokunda. Ariko ikibazo cy'uyu ni ikibazo kiri ku mugore wiwe. Urumva biragoye, umugore nimba hari ibintu by'indani tutamenya, ariko kurya nyene ivyo uyu ariko arishyuza amahera yiwe, Queen yaramufashije ntarayaronka. Ni kuvuga ngo ivyo ni ibintu dukora kugira ngo tutsinde umunezero mu bantu, dutsinde dukore neza. Ntituba tuzi aho tuzohurira nayo nijya neza. Kubw'ivyo jewe mwaranyizeye kenshi, nimunyizere irya nyuma, murekurane amaboko tuyage neza. Ntiwiruke ahandi ariko. Bona irekurana mwose muri makini, tuba makini, werekura ngaho nkwereke. Araducika nga. Mbere shaka ugira uku, mbere ushaka umuhakaye, gira uku nkwereke. Oya. Mama, ntaho nja, je ntaho nja. Uri sûr? Yego, ntaho nja. Akwiruka yamfashe n'ukuboko, no kwiruka nja he? Cameraman. Tumuha agaciro, aba bodyguard muje ngaho inyuma, tumuha agaciro. What is that? Mukanure rero. Mbese ko waciye bugufi. Iyi rero ni show. Hari abantu bazi yuko mikrofone iri he. Hari abantu bazi yuko bambonye nabi. Hariho umumama mwari kumwe bwa mbere ankomera amashi, amfukamira. Uno munsi nanjye ndafukamye kubwiwe. Muri iyo siyo nyinshi twe dukeneye, inyishu rero dukeneye kutwemerera. Je ndi nk'umwana w'urya mama, ndi nk'umwana w'uyu mumama nkuko yabivuze. Mama, mbanze umbabarire cyane, sindi ikigaba nkuko wavyibaza, kandi nababaye cyane kubona ivyo bintu. Ngiye kubakorera icyo mushaka, nzobafasha ku buryo bwose nshoboye. Kazi, cameraman, mumushikane ku kazi rero, cameraman isho. Vaga ku kazi, vaga ku kazi, vaga ku kazi. Cameraman, wowe kusiga inyuma utwaye nde mana we? Yes, STV fans, ndibaza mwabibonye. Ibi vyondo navyo jewe umusigati vyanze ko ndawushira hasi, ugusa gukunda umusigati gusa. So mwabibonye n'abantu benshi antwe, ngira mwabikurikiranye, bari baje gushaka Andi, bari baje kurondera Andi. Je bampenze ngo bamukeneye surprise kugira gusa bamubone. Mwabibonye vyose ingene vyagenze. So turasubiye rero ku kazi, ibindi bintu ngira tuza kubimenya dushitse ku kazi. Cameraman, ingo tugende. Uyu musigati rero mwibaza ngo mwariko muraserebra, nanje ngo ndawusiga inyuma aha. Bakunzi ba STV, muri abantu bacu kuri STV, dufise abavyeyi, dufise bashikacu, dufise bakuru bacu, batoya bacu, bariho kugira ngo baduhanure, twumve impanuro zabo. Ariko nkuko nari nabivuze, jewe sinavyanka ngo nuko ndi kigaba, ntikwari ukubagaya, ntikwari ukugira iki. Nanje ndababwiza ukuri, bamwe bamwe muri mwebwe ndemera ko mushoboye, bamwe bamwe ndamaze kuvyibonera ko mushoboye. Ikintu kitari gihari, ijambo mwavuze rirangyohera kurusha vyose: ntimuri abana bato, ivyo ntafise muzoba mubifise. Co ndabemereye, ngiye kubaha gahunda, ndabahe iminsi niyaba mike, izoba 4 mu kwezi, hazoza haracako ibikorwa vyanyu à condition que ariko nyuma y'ivyo byose hategerezwa kujako ibikorwa vyiza. Ndabizeye, nanje muranyizeye, ndizeye neza yuko abakunzi ba STV bagiye kuryoherwa namwe mu bikorwa vyanyu. Asante sana. Reka ngire ico mvuze nka je Parfait, kuko icya mbere nama numva ngo mfise impano, mugabo nta naho ndabibona, kuko mugo nibazi yuko abakunzi ba STV ivyo mutari muzi kuri jewe mugiye kubibona. Mugabo kuvyo nkora nibaze yuko nza kubikora neza ata kibazo. Ndi kumwe n'uno mama yitanze kugira dushike kwa Andi, nibaze ko Andi yadukoreye umuti, yaje tugiye kubakorera ibintu bimeze neza. Murakoze cyane. Vuba ngiye gubaha gahunda y'umunsi ibikorwa vyanyu bigiye gutangura, kuko hari ivyuma bisaba ko tugura bimwe bimwe. Imana niyadushoboza bizoshoboka, kandi turizeye ko bishoboka. Merci beaucoup. Aha tugenda kurya umusigati rero. STV fans, ndibaza mwabibonye, tugiye kubona ibikorwa vyiza biryoshe bituryohera. STV Every Story Matters.